נו גוט, אונז גיימיר אנהייבן בסייעתא דשמיא אין ספר ירמי', מ'האט געענדיגט נביאים ראשונים, דאס איז יהושע שופטים שמואל מלכים, און יעצט איז נביאים אחרונים איז אויכעט פיר ספרים, שהם 17 ספרים, יא? ווייל ס'איז דא אזוי, ס'איז דא דריי גרויסע jumbos, דאס איז ירמי' ישעיה און יחזקאל, און די קלענערע זענען הושע, לאמיר זען צו מיר קענען האבן אלע 12, okay? איז אזוי, נישט על הסדר, הושע, מיכה, אה ניין, הושע יואל, זיי האט עס דא, איז איז משה חיים, משה חיים קען די זאך, איז איז מיין שוועסטער איז א teacher, און זי האט פארהערט די מיידלעך אין ארץ ישראל, זי איז א teacher אין ארץ ישראל אין א סעמינער, און זי האט געפרעגט די מיידלעך ווי אזוי די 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 תרי עשר געהייסן, איז בקיצור ס'גייט דארט מיכל יונה דאס און פישל, בקיצור פישל דו קענסט די גאס פישל דארט? ס'דא אלע ס'דא אלע תרי עשר בקיצור anyway איז די מעשה אזוי איז anyway די מעשה אזוי אגב גראדע אין די סדר פון די גמרא אין בבא בתרא אין די סדר נביאים איז נאך מלכים קומט ירמי' ווייל ירמי' איז איז ירמי' ענדיגט זיך די זעלבע וועג מלכים ענדיגט זיך ס'דא זייער שטארקע parallels על כל פנים איז ס'דא א געוויסע מקום פארוואס אונז טוהן מיר אז מ'לערנט יעצט ירמי' דאס איז נישט לאו דווקא די סיבה פארוואס אונז לערנען יעצט ירמי' יעצט אזוי לאמיר אביסל פאר מ'גייט אנהייבן לאמיר פארשטיין ווער ירמי' איז ווען ער איז, ווי ער איז, און דאס האט מען נישט געדארפט טון ביז יעצט, סתם אזוי, וואס איך וויל בעצם זאגן איז, עס איז דא דא א transition, ווייל פון בראשית ביז די end פון מלכים איז א לאנגע narrative, ס'איז א גרויסע מעשה, ס'הייבט זיך אן ביי ששת ימי בראשית, ס'ענדיגט זיך ביי חורבן בית ראשון, און ס'איז א מעשה, ס'פארט, ס'פארט על הסדר, אן קיין stops, right? ס'פארט גלייך על הסדר. מ'האט געענדיגט, די מעשה האט זיך געענדיגט. יעצט, די מעשה האט זיך געענדיגט מיט חורבן ירושלים, די מלך גייט אין גלות, ירושלים איז חרוב, די בית מקדש איז חרוב, און finish, דארט ענדיגט זיך די מעשה. און יעצט איז די rest פון נביאים, נאכדעם איז דא כתובים, אבער די rest פון נביאים איז די דריי גרויסע נביאים זענען ישעיה, ירמי', יחזקאל, און די סדר הזמנים איז די סדר ישעיה, ירמי', יחזקאל, ישעיה איז די פריסטע, ישעיה איז הונדערט יאר פאר ירמי', מער, so ישעיה איז way back, מיין נישט way back אבער ישעיה איז אסאך פריער, ירמי' יחזקאל זענען בעצם די זעלבע תקופה, ירמי' איז מסתם אביסל עלטער ווי יחזקאל, אבער זיי זענען אין די זעלבע תקופה, די חילוק איז אז ירמי' איז אין ירושלים, אין ארץ יהודה, יחזקאל איז אין בבל. so, ווען רעדן אונז? אונז רעדן די end סוף סוף בית ראשון, כלל ישראל איז אריין אין ארץ ישראל דורך יהושע בן נון, און חלוקת הארץ, כיבוש, תקופת השופטים, שמואל הנביא, דוד, יא, שאול, דוד, שלמה, די מלוכה האט זיך צוטיילט נאך שלמה, ס'איז געווען יהודה, ישראל, ישראל געגאנגען נאך הונדערט עפעס יאר איז געגאנגען אין גלות עשרת השבטים, ס'איז געבליבן נאר יהודה, און יהודה איז געבליבן אין ארץ ישראל, די בית המקדש אין ירושלים, די מלך יהודה, again ווען מ'רעדט פון די מלך יהודה רעדט מען פון די מלך פון בית דוד, מ'רעדט פון די קעניג וואס איז א בן אחר בן פון דוד המלך, א בן אחר בן פון שלמה המלך, און ער זיצט אין די בית המלך וואס שלמה המלך האט געבויט, און די בית המקדש שטייט, און דאס איז דא רעדן מיר אונז. יעצט, די way end איז ווי ירמיה'ס career איז. ירמי' האט זייער א לאנגע career, און מ'וועט זען די ערשטע פסוק דא, ירמי', צווייטע פסוק, ירמי' האט זייער א לאנגע career, איבער פערציג יאר, מסתם נאנט צו פופציג יאר, זייער א זייער זייער לאנג, דעמאלטס מ'קען מאכן די math אין א מינוט, ווארט, און so ירמי' איז איז א לאנגע תקופה, ער הייבט אן זיין נבואה ווען ער איז זייער יונג, דאס גייען מיר זען יעצט, ער הייבט אן ווען ער איז יונג, און אפילו מ'טאר עס נישט זאגן, אבער כ'גיי זאגן anyway, ווייל מעג איך נישט האבן א favorite ספר אין תנך, אבער אויב ס'איז דא, איז ביי מיך anyone וואס אונז האבן געלערנט נך ווייסט אז ירמי' איז ביי מיך, איך completely איבערגענומען ביי ירמי', באמת, עס איז א, ס'איז, ס'איז א מורא'דיג unique, ירמי' איז א מורא'דיג unique מענטש, א מורא'דיג unique נביא, און די ספר איז אזוי, ס'איז אזוי, אזוי beautiful, ס'איז, די זעהן פארוואס, so, so, so זאך איז אזוי. אין general די גמרא רופט ירמי' כולו פורענותא, אז אז ער איז אז ער איז א doomsday prophet, יא ער זאגט נאר שלעכטע זאכן. ס'איז נישט אינגאנצן אזוי, כ'מיין די גמרא אליינס זאגט אז ס'איז רובו ככולו, ווייל פון די שענסטע נביאות וואס נחמה איז ספר הגאולה אין ירמי' פרק ל' און ל' א', gorgeous גאר ממש מורא'דיגע נביאות, ניין ניין יעצט אלץ ישעיה. אלע שבעה דנחמתא זענען ישעיה. חזל רופן ישעיה כולו נחמתא און ירמי' כולו פורענותא. דאס איז נישט אזוי דאס איז נישט אזוי, בכלל ישעיה איז underrated אין זיין פורענות וואס ער זאגט, ביז פרק מ', אבער פרק מ' איז א גאנץ אנדערע ענין. anyway, אונז גייען דאס איז דאס וועט מען זען ווען מען לערנט ישעיה. יעצט לערנען מיר אונז ירמיה, ירמיה זאגן חזל איז כולו פורענותא, ס'גייט נישט נעמען לאנג for you to figure out why, ס'איז זייער א rough ספר, און באמת מ'דארף געבן א שטיקעלע דאס, אונז גיימיר זיין זייער זייער heavy, ס'איז שרעקליך heavy, כ'מיין ס'איז ביטערליך ביטערליך heavy, ס'איז שטארבן יעדן טאג, ס'איז שטארבן, הרג'נען קללות נמרצות, ס'איז א נביא וואס, again, ווען אונז זעהן מיר עס, ס'איז א ספר פון נביאות וואס ירמי' האט געזאגט דורכאויס זייער א לאנגע תקופה, און ירמי' איז אין א תקופה ווען מענטשן האלטן נישט אז זיי זענען at the end of time, זיי האלטן נישט אז די בית המקדש קען חרוב ווערן, זיי האלטן נישט אז בית המקדש גייט חרוב ווערן, זיי האלטן נישט אז ס'דא א political threat וואס איז בכלל דא וואס זיך צו זארגן, און again, ירמי' שטייט דא דרייסיג יאר פאר די חורבן, right? ס'איז נישט ער שטייט א טאג פאר די חורבן, ער שטייט דרייסיג, פינף און דרייסיג, פערציג יאר פארן חורבן, און ער זאגט אז ס'גייט דא קומען אזא חורבן אז יעדער איינער וואס הערט גייט אים קלינגען די אויערן, און און ער הייבט אן און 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 ער גיבט אין detail די וועג וויאזוי כלל ישראל betrayed די אייבערשטער, די וועג וויאזוי כלל ישראל כאילו manipulate די אייבערשטער, און די וועג ווי די אייבערשטער זאגט no more איך בין געענדיגט מיט ענק און איך בין fed up און איך קען נישט תשובה טון, און און ס'איז געפערליך געפערליך intense. און ס'גייט זיך שטענדיגן, so דעם זאל זיין גרייט פאר דעם, אז מ'גייט לערנען מוסר, מ'גייט לערנען מוסר, וואס? יא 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 יא, so ס'איז דא narrative, plenty, ס'קומט, ס'גייט קומען באלד, eventually, נישט אין אנהייב, די ערשטע 10 פרקים איז זייער ווייניג narrative, די ערשטע 10 פרקים איז זייער intense, מצד די נביאות, אבער שפעטער איז דא, יא, שפעטער איז דא זייער זייער אסאך narrative. יעצט, ירמי' איז איז. די סיבה פארוואס ירמי' איז אזוי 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 מורא'דיג איז ווייל איך ווייס נישט איז דא נאך נאך איינער אין גאנץ תנך וואס איז אזוי אפן וועגן זיינע emotions. ירמי' איז איז גיסט זיך אויס אויפן אויף די paper און און ס'איז א מורא'דיגע זאך ווייל מ'דארף פארשטיין ער איז א נביא ער איז נישט ער איז נישט סתם א ער איז נישט סתם א רבי א ראש ישיבה א א מנהיג א משפיע א מוסר זאגער א מגיד ער איז א נביא יא סאו די אייבערשטער רעדט צו אים ער carry ט די דבר השם אבער מיט דעם אלעם חזל זאגן אין שני נביאים מתנבאין בסגנון אחד און יעדע נביא האט זיך זיין וועג ווי אזוי again בפרט מיר לערנען ווי די רמב"ם לערנט און מען האט עס געלערנט אין שמונה פרקים אז נביא איז בעצם די דבר השם אבער ס'איז דורך די prism פון די נביא so א נביא גיבט אסאך פון זיך אויף די paper און די מפרשים, ס'איז דא דא א גרויסע קאנט, איך ווייס נישט ווי גרויס ס'איז, ס'איז א intense controversy צווישן אברבנאל און די מלבים אנהייב אנהייב ירמיה, וועגן די, אביסל ממש וועגן די נקודה, וועגן אברבנאל טענה'ט, אברבנאל basically מאכט א געוויסע score system, ווי אזוי מען score ט א מענטש א נביא, און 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 ירמי' basically מצד אין אין די sense פון זיין פון זיין character איז ער ten out of ten, אבער מצד זיין language און זיין writing, יא סיי זיין די וועג ווי ער express ט זיך, די מליצה, און סיי זיין שרייבן, באקומט ער א א B minus basically פון אברבנאל, און מלבים איז furious אויף דעם, ממש כאילו ווער געט דיך רעכט בכלל צו מאכן אזא סיסטעם און דו ביסט wrong אויכעט, ס'איז זייער זייער א intense back and forth צווישן אברבנאל און די מלבים, אבער ס'איז למעשה נאך אלעס וואס מלבים זאגט, ס'איז זייער unpolished, אויב דו קומסט פון ישעיה לאמיר זאגן, יא ישעיה, ישעיה איז די extreme opposite אין אסאך וועגן פון ירמי'. ישעיה איז פריער, און ישעיה איז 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 א poet אויף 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 א קראנקע אופן. ישעיה to the point אז מ'קען נישט פארשטיין קיין ווארט וואס ער זאגט, אזוי ווי די קאלער, יא? די קאלער, נעם נעם לאמיר זאגן ונתנה תוקף, אונז האבן שוין גערעדט דערפון אפאר מאל. ונתנה תוקף יעדער פארשטייט ונתנה תוקף, יעדער יעדער בעל הבית, יעדע קינד, יעדע פרוי אין די ווייבער שול, יעדער פארשטייט ונתנה תוקף. עס איז נישט poetic. ס'איז intense, אבער ס'איז נישט poetic. ס'איז emotional, ס'איז נישט poetic בכלל. נישטא קיין poetry דא. נישטא קיין, נישטא קיין, נישטא נישטא קיין משקל, נישטא קיין נישטא קיין rhythm, נישטא קיין rhyme, נישטא קיין עס איז נישט acrostic, ס'איז גארנישט, ס'איז זייער basic דאס, right? נעמסט גשם פון די קאלער און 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 דיין קאפ explode ט אויב דו הייבסט אן בכלל צו צו קוקן וואס דארט גייט וואס ער טוט, יעצט אויב דו קוקסט וואס ער טוט איז דאס, אבער אויב דו קוקסט פרובירסט צו פארשטיין וואס ער טוט איז דיין קאפ קען explode ן פון ווי א מענטש קען טון אזא זאך בכלל. ס'איז ס'איז אזא sophisticated פיוט וואס וואס א מענטש קען לעבן הונדערט יאר און נישט קענען שרייבן. איז unbelievable, יא, פיר אלף בייזן, יעדע אנהייב פון די ערשטע שורה איז פון א פסוק כי כאשר ירד הגשם בשטח מן השמים ושם די די נעקסטע צווייטע פסוק איז פון א אנדערע פסוק וואס mention ט אויך מים, יעדע ס' mention ט די 12 שבטים, 12 חדשים, די 12 מזלות לסירוגין, און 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 מיט זיין נאמען נאך פינף מאל ערגעץ מרומז אינדערמיטן, און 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 ער גייט אדורך אזוי הונדערט themes, און אלץ שטימט און אלץ קלאפט און אלץ גראמט, איז דא א, איז מורא'דיג, right? איז ער מאכט אויף ווערטער, ער מאכט אויף יעדע שורה מאכט ער אויף א נייע ווארט, ער נעמט א noun און מאכט עס א verb, ער נעמט א adjective, ער שפילט זיך מיט ווערטער אזוי, ס'איז unbelievable, right? און און דו שטייסט און שטוינסט, קיינער פארשטייט נישט קיין ווארט, right? so דאס דאס איז sort of די חילוק צווישן ישעיה און ירמי'. ישעיה איז מורא'דיג poetic, אבער איך וויל די anyone וואס קען פארשטיין די ערשטע 10 פרקים אין ישעיה, אים וועל איך געבן א prize. מען, די ערשטע 10 פרקים אין ישעיה, נאכדעם קען מען, שפעטער, all the way שפעטער, פון פרק מ' איז בכלל גרינגער, אפילו פון פריער אביסל, פון די למד, אבער אבער די ערשטע 10 פרקים, ס'איז פשוט ביטער צו פארשטיין וואס ער זאגט. עס איז מורא'דיג poetic, דו פילסט עס, דו קענסט, דו קענסט, און דעם איז ישעיה אליין זאגט עס, ער זאגט אז שם אלקים נתן לי לשון למודים, און לא עס איז יואב דבר, אז ער זאגט ער האט א לשון למודים, ער ווייסט עס, יא, ער רעדט פון, ער געהאט א לשון למודים, כ'האב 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 א theory וועגן דעם אויך, נישט יעצט, נאר מאך אמאל דארף רעדן אין ישעיה פרק ו', וועגן די מעשה דארט, עס איז א parallel צו ירמי' פרק א' גראדע, עס איז ממש די זעלבע מין פרק, אבער מ'דארף אמאל רעדן וועגן דעם. ירמי' איז none of that. ירמי' איז נישט איז נישט poetic אין יענע וועג. און דאס איז בעצם וואס אברבנאל טענה'ט, ס'וועגן ס'דא אסאך קריז און כתיב'ס, און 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 ער זאגט אז אז basically עזרא הסופר געדארפט קומען און fix ן ירמיה'ס language וועגן דעם איז דא אזויפיל קריז און כתיב'ס, און מלבי"ם זאגט come on נישט דאס מיינט א קרי און א כתיב, איך דינג זיך מיט דיך בכלל אין די גאנצע, ס'איז זייער אינטערעסאנטע conversation. Anyway, פארוואס זאג איך די גאנצע זאך? אה, so ירמיה זיין language איז ס'גיסט זיך, זיין גאנצע הארץ געבט ער אויס, און ירמי' איז אויך אין א situation, און דאס איז מען, דאס איז מען, מען דארף אביסל connect ן דא צו די מענטש, ירמי' איז א שרעקליכע lonely מענטש, frustrated, ירמי' בעצם איז, אזוי, so מ'וועט שוין זען, ירמי' איז א כהן, אבער ער האט נישט קיין דזשאב אין די בית המקדש. פארוואס וועסטו גלייך פארשטיין, אבער דעמאלטס איז די אייבערשטער האט אים בוחר געווען אלס א נביא ווען ער איז געווען זייער יונג. So, ער איז פון א משפחה פון כהנים, און ער איז אזוי. די סיבה פארוואס ער איז אין די situation ווי ער איז, איז ווייל ער איז די punching bag פון די אייבערשטער און פון כלל ישראל. So, פשט איז אזוי, די אייבערשטער זאגט אים גיי זאג א שלעכטע נבואה. קיינער וויל נישט זאגן א שלעכטע נבואה, יעדער איינער וויל זאגן א גוטע זאך, קיינער וויל נישט זאגן א שלעכטע זאך. ס'קויפט דיך נישט קיין friends, ס'קויפט דיך נישט קיין גארנישט, אונז טראכט מען קיינמאל נישט, איך האב פונקט געהערט א פאדקעסט, ס'איז א גוטע פאדקעסט וואס איך הער, ס'הייסט Homesick for Lubavitch. Anyone וואס האט any שייכות אין זיין נפש פאר ליובאוויטש, איז ס'איז ס'איז ממש גן עדן פאר אינטערוויוט אלטע חסידים, נו נישט נישט גאר אלטע חסידים אבער חסידים וואס די היינטיגע רבי נישט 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 גאר אלטע חסידים, ס'איז אויך דא ס'איז דא אפאר גאר עלטערע אבער בעיקר דאס, על כל פנים וואס האב איך אנגעהויבן זאגן? ירמי' כהן. נו, אה, ער פארציילט דארט, ס'קומט מיט א נאמען, איך קען נישט, איך בין נישט אזוי באהאווענט, אבער אז דער רבי האט געהאט כאילו, איז דער רבי געווען א יאר צייט וואס איז נישט געווען אינגאנצן דער רבי, right? ס'איז צווישן תשי ד און תשי א איז ער נישט געווען אינגאנצן רבי, און דעמאלטס די עולם האט אים שוין אנגעקוקט ווי א רבי, און ס'איז א אינטערעסאנטע יאר, רבי יואל קאהן האט א diary יענע יאר אין seven seventy, אין any case איז ער ברענגט ארויס א זייער אינטערעסאנטע איז יעדער ווייסט איך קען איך געדענק נישט ווער ס'איז געווען, so דער רבי האט אים געזען, ס'איז געווען א קורצע תקופה נאך זיין שווער איז אוועק, און דער רבי האט אויסגעשטעקט זיין האנט צו אים. כאילו, א חבר, יא, עס קען זיין חבר פון אלע יארן, און ער האט אויסגעזאגט זיין חבר, יענער האט נישט צוריק געגעבן, כאילו, אונז זעמיר נישט קיין חברים, דו ביסט א רבי, און איך ווייס מיין פלאץ, דו ביסט דיין, און כאילו דער רבי איז געווארן אינגאנצן איבערגענומען און געזאגט, דו אויך? כאילו, איז א מורא'דיגע moment אין ליובאוויטשער רבי'ס אייגענע evolution אין א געוויסע וועג, וואס ער האט גערעכנט מיט די fact, יא, ער האט נישט קיין friends. מען דארף טראכטן, אונז טראכט מען קיינמאל נישט דערפון, ווייל אונז קוקט מען אייביג אן רבי'ס ווי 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 מלאכים, און זיי טאקע זענען, אבער זיי האבן נישט קיין friends. און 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 ס'איז זייער אינטערעסאנטע מין, איך ווייס נישט צו ווי וויפיל מען קען טראכטן פון א רבי אין יענע context, אבער ירמי' טרעפט זיך זייער שטארק אין דער פלאץ, און אנדערע רבי'ס רעדן נישט וועגן דעם, ירמי' רעדט וועגן דעם, און ס'איז נישט, ער דארף נישט קיין friends, דאס איז נישט די point, ער דארף נישט, אבער ער איז, ער שרייט א גאנצן טאג אז שלעכטע זאכן גייען קומען, און by the way אלץ איז גוט אויפן גאס, פאר א לאנגע תקופה איז אלץ זייער גוט, און ער שרייט רבותי ס'גייט חרוב ווערן, און מען ignore ט אים, מען לאכט פון אים, און ווען ער גייט איינעם אויף די נערוון איז דעמאלטס וויל מען, ווען ער מאכט שוין יא problems, ווען ער גייט צו די מלך, ער גייט צו די מלך, ער גייט, ער איז נישט קיין nobody, ער איז נישט איינער וואס שטייט אויף street corner מיט א גרויסע sign, אינטערנעט, מסכן, ער איז נישט, ער איז נישט קיין, ער איז נישט איינער וואס מען לאכט פון אין יענע וועג, אבער meaning ער האט access צו די בית המלך, מען ווייסט אים, אין יענע צייטן א נביא איז, היינט איינער זאגט ער איז א נביא, מען לאכן פון אים בצדק, אבער אבער דארט די נביא, די מלכים האבן געהאט נביאים און דארט, so ער האט געהאט, מען האט געוויסט ער איז א נביא, און א גרויסע struggle פון פון ירמי' איז אז ס'איז דא אסאך נביאים, און זענען אלע, יעצט מען דארף דאס פארשטיין, א נביא איז א career, right? א נביא איז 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 א lifestyle, right? ס'איז א מענטש וואס וואס איז געמאכט פאר דעם, איז זיך מזמין פאר נבואה, יעצט דא נביא אמת, דא נביא שקר, יעצט ס'איז סא און איין איז א גרויסע נושא אין ספר ירמי', ווייל ירמי' איז up against נישט נאר די people וואס האבן נישט קיין נערוון, נישט נאר וואס האבן נישט קיין appreciation צו הערן negativity, אבער ער איז ער fight קעגן די נביאי שקר. עס איז דא עס איז דא א dime a dozen וואס פאר די זעלבע געלט וועלן גיין זאגן פאר די מלך אז דו גייסט געווינען די מלחמה און אז ס'גייט זיין גוטע צייטן, און אין ירמיהו'ס ווערטער האומרים שלום שלום, right? מענטשן וואס זאגן שלום שלום, ס'איז דא מענטשן וואס זאגן שלום שלום, פארוואס? ווייל אויב דו זאגסט שלום שלום גייסטו באקומען א raise, אויב דו זאגסט אז דו גייסט פארלירן די מלחמה און דו זאגסט אז מלך דו ביסט א שלעכטער מענטש ביסט א מחלל שבת עובד עבודה זרה, ביסט ביסט א רוצח, ביסט א low life, וואס גייסטו שוין, מיינסט דו גייסט באקומען א raise? ניין! וואס גייט עס יא טון? מ'גייט דיך איינזעצן אין תפיסה, מ'גייט דיך וועלן הרג'נען. ירמי' איז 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 האט מאכט מיט יסורים נוראים, געפערליך געפערליך, ער איז isolated, ער איז א laughing stock, ער איז א נרדף, און eventually איז ער איז איז ער איז imprisoned, מ'וויל אים הרג'נען, און מ'האט אים געהארגעט, געפערליך, meaning ס'איז, און ער איז frustrated, און ער וויל עס נישט, ער זוכט עס נישט, עס איז זייער, again, וואס איך זאג איז אזוי, אנדערע נביאים קען זיין האבן אויך געהאט אזעלכע ups and downs, אבער איך ווייס נישט וועגן דעם, זיי זיי רעדן נישט, ירמי' איז אלעס, און ער נעמט דיך מיט, so מ'קען ממש מיטגיין מיט ירמי', און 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 עס איז מורא'דיג, so, כ'ווייס נישט איך רעד צופיל, כ'ווייס נישט וואס כ'האב געזאגט, אסאך דערפון גייט מען גייט נתברר ווערן דורכאויס, אבער again, די ערשטע, זיי גרייט, put on your seat belt, ווייל די ערשטע זייער גרויסע while קומט זייער intense נביאות, וועגן און ס'איז מוסר, און מ'דארף עס לערנען, מ'דארף פארשטיין אז דאס איז נצחיות, ס'איז דבר אלוקים, און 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 די די מוסר דארפן אונז הערן, קען זיין אונזערע עבירות זענען אביסל אנדערש, קען זיין די דאס, אבער די תוכן איז די זעלבע זאך. ווער איז די מלך דארט אין יענע צייט? אה, איז לאמיר זען, דברי ירמי' בן חלקיהו מן הכהנים, אשר בענתות בארץ בנימין, ס'איז אביסל north פון ירושלים, בענתות מארץ בנימין, דארט קומט אויף יענע משפחה, אשר היו דבר השם אליו בימי יאשיהו בן אמון מלך יהודה, פון די פון די די זמן פון יאשיהו בן אמון, בשלוש עשרה שנה למלכו, so פון יאשיהו בן אמון ביז ויהי, עס האט continued, בימי יהויקים בן יאשיהו מלך יהודה עד תום עשתי עשרה שנה לצדקיהו בן יאשיהו מלך יהודה, עד גלות ירושלים בחודש החמישי. so, דאס איז פון יאר 13 פון יאשיהו, יעצט, יאשיהו איז געווען קעניג 31 יאר. so, פון יאר 13, נאכדעם איז געווען, נאכדעם איז געווען אזוי, יהויקים איז געווען 11 יאר, צדקיהו איז געווען 11 יאר, און אינצווישן איז געווען כל מיני קליינע זאכן, נאך א ברודער נאך א זון, נישט פאר גרויסע, נישט פאר לאנגע תקופות, אבער overall דאס איז די, דאס איז די דאס, so. 31 minus 13 איז וויפיל? איינער דארף דא קענען math, טוטס מיר א טובה. 31 minus 13. 18. 18 plus 11? Plus 11? Plus 11? Plus 11? איז 40. Perfect. איך געווען א נביא מינימום 40 יאר. Right? Meaning פון שלוש עשרה שנה למלכו ביז גלות ירושלים בחודש החמישי איז געווען 40 יאר. So איז פיין. איז זייער א לאנגע career. יא, meaning איינער זאל זיין א נביא, א נביא נישט, יא, so ס'איז א, ס'איז א נביא פאר זייער לאנג. ויהי בימי יהויקים האבן מיר שוין געזען, עד גלות ירושלים בחודש החמישי, בחודש החמישי איז חודש אב, איז ביז די חורבן הבית. אגב, ס'איז דא א אינטערעסאנטע, פיין, מיר זעען דאס, על כל פנים, דאס איז די career פון ירמי', דאס איז די לעצטע 40 יאר פון בית ראשון. געוואלדיג. ויהי דבר השם אלי לאמור. So דאס איז די הקדמה, יא דברי ירמיהו איז די הקדמה, קען זיין עזרא האט עס געשריבן, איך ווייס נישט ווער עס האט עס געשריבן, און דא הייבט ער אן שרייבן אין first person, קען זיין אפילו ער אליין האט עס געשריבן, יא די אמת איז ירמי' ווייסט נישט ווער עס האט עס געשריבן, זיין תלמיד ברוך בן נריה האט עס געשריבן, שפעטער אין די ספר גייט שטיין אז ער ער האט געהאט א תלמיד א סופר, ברוך בן נריה א סופר, ער געווען ער געווען זיין זיין תלמיד, און ער האט געשריבן לכאורה ספר ירמי'. ויהי דבר השם אלי לאמור. So דאס איז די, דאס איז די די introductory, די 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 initiating נביאה so to speak פון ירמי', דאס איז זיין ערשטע נביאה. ס'איז דא א similar פרק אין יחזקאל, similar פרק אין ישעיה, און א similar פרק אין שמות פון משה רבינו. ס'איז דא, מ'דארף אמאל רעדן וועגן דעם, נישט יעצט. בטרם אצרך בבטן ידעתיך, פאר איך האב דיך באשאפן בבטן ידעתיך האב איך דיך געוואוסט. וואס מיינט געוואוסט? ס'מיינט נישט געוואוסט, די אייבערשטער ווייסט אלעס. ס'מיינט נישט געוואוסט, ס'מיינט איך האב דיך אנערקענט. איך האב דיך basically גע choose ט. איך האב דיך גע choose ט פאר דו ביסט געבוירן. ובטרם תצא מרחם הקדשתיך. און פאר דו ביסט ארויסגעקומען פון די רחם האב איך דיך מקדיש געווען. נביא לגוים נתתיך. איך האב דיך אוועקגעשטעלט אלס א נביא לגוים. יא? בטרם אצרך בבטן ידעתיך. וואס מיינט בטרם אצרך בבטן ידעתיך? וואס איז די משמעות דערפון? וואס הייסט ידע, וואס מיינט דאס? So לכאורה די משמעות, פשטות די משמעות איז אז דו קענסט נישט refuse ן, דו קענסט מיך נישט זאגן ניין, ווייל דאס איז, דאס איז אריינגעבויט אין דיין DNA. דו ביסט במהותך, דו ביסט געווען א נביא פאר דו ביסט באשאפן געווארן. So, זאג נישט ניין, זאג נישט יא, דאס איז, איך האב דיך, איך האב דיך שוין גע choose ט, איך האב דיך שוין געגעבן די דזשאב, נביא לגוים נתתיך, האב איך דיך שוין געמאכט בטרם אצרך בבטן, ובטרם תצא מרחם. דער רמב ם איז האלט אז ס'איז א גרויסע שיטה פון די רמב ם וואס איז נוגע אביסל פאר די המשך פון די פרק אויכעט, די רמב ם האלט אז ס'איז נישט דא אזא זאך איינער וואס איז נישט מוכן לנביאה זאל זאגן נביאה, ס'איז אזוי ווי דער טיש זאל זאגן נביאה, נישט דא אזא זאך, א טיש קען נישט זאגן קיין נביאה, אזוי ווי א טיש, אזוי ווי אזוי ווי בלעם זייזל, אזוי ווי די דאס, נישט דא אזא זאך, ס'קען נישט זאגן קיין נביאה, נישט דא אזא, אין כזה דבר. און איז דער רמב ם בטרם אצרך בבטן ידעתיך מיינט אז די עלטערן זענען געווען בקדושה, און און וועגן די עלטערן זענען שוין געווען elevated, איז דאס האט אוועקגעשטעלט א קינד וואס איז שוין מוכן לנביאה. פשט איז אז, און דאס איז שטימט מורא'דיג מיט די רמב ם'ס מהלך אז נביאה איז א זאך וואס ס'הייבט זיך שוין אן way back, ס'איז אן עבודה וואס די עלטערן זענען שוין געווען אפגעהיטן און אויס און ריין, בטרם אצרך בבטן, און דאס האט דאס האט צוגעפירט צו נביא לגוים נתתיך. אבער again, מ'דארף נישט אזוי זאגן, און די פשטות איז אז דאס איז נישט די משמעות פון די פסוק, די פשטות משמעות פון די פסוק איז לכאורה סאך מער בנוגע די נקודה אז זאלסט וויסן אז דו ביסט א נביא. דו ביסט נישט קיין נביא ווייל דו ווילסט זיין א נביא, ס'איז כמעט פארקערט פון די רמב ם, דו ביסט א נביא ווייל איך האב דיך געמאכט א נביא, ווייל און דאס איז part פון ווער דו ביסט. נביא לגוים נתתיך, וואס מיינט לגוים? פאר אלע פעלקער, אלע נביאי ישראל זענען אויך נביאים לגוים, again, נישט אז די אייבערשטער שיקט זיי גיין רעדן מיט די גוים. ניין, שמשון געווען א שופט. יא, שמשון איז אנדערע מעשה. Anyway, איז נביא לגוים נתתיך, א נביא לגוים. יא, וואס מיינט נביא לגוים? ווייל ער זעט, מ'וועט זען, ס'איז דא אסאך פרקים נביאות אויף אלע גוים. אבער ער איז נישט געגאנגען רעדן מיט די גוים, ער האט גערעדט מיט די אידן, האט עס אראפגעשריבן, אבער ס'איז דא אסאך נביאות וועגן די גוים. So. אפילו including, meaning נביא לגוים און including פאר כלל ישראל, וואס דאס איז די עיקר ואומר, so די אייבערשטער basically זאגט אים, again, וואס זאגט דער אייבערשטער פאר ירמי'? זאלסט וויסן בטרם אצרך בבטן ידעתיך, ידעתיך, יא? כי ידעתיו למען אשר יצוה את בניו ואת בית אחריו. איך האב דיך גע choose ט, איך האב דיך אנערקענט, איך האב דיך איך האב דיך אוועקגעשטעלט אלס א נביא בטרם אצרך בבטן. וואס איז ירמיה'ס response צו דעם? ואומר ה' השם אלוקים, הנה לא ידעתי דבר כי נער אנכי, איך קען נישט רעדן. so איך בין איך בין זייער יונג. איך בין זייער יונג, איז לא ידעתי דבר. א נביא דארף קענען רעדן, א נביא דארף זיין א orator, און איך בין נישט, יא again וואס איז די משמעות פון א נביא? א נביא איז נביא שפתיים, די משמעות פון א נביא איז אז ער קען גיין רעדן מיט מענטשן, ער קען גיין האבן אן השפעה, ער קען, ער איז charismatic, ער האט א גוטע flow, ער האט א גוטע שפראך, דאס איז די די מסתם די עיקר function פון א נביא. א נביא וואס קען נישט רעדן ווייל ער האט נישט קיין משל ומליצה, ער האט נישט קיין גוטע delivery, ער האט נישט קיין גוטע expression, איז עיקר חסר מן הספר. און ער זאגט, לא ידעתי דבר כי נער אנכי, איך בין זייער יונג, איך בין נישט. און משה רבינו שטעלט. יא, אבער ירמי', עס איז עס איז טאקע זייער שטארק א parallel צו משה רבינו on the one hand, און רשי איז רשי ברענגט א מדרש אז אזוי ווי משה רבינו, כל מיני השוואות צווישן משה רבינו און ירמי', including אז משה רבינו איז געווען א נביא פאר פערציג יאר און ירמי' איז א נביא פאר פערציג יאר, ער completely קען נישט רעדן, ער completely, ס'דא אסאך comparisons צווישן ירמי' און משה רבינו, אבער אבער יא, די שאלה איז צו, פיין, לא ידעתי דבר, כי נער אנכי, איך קען נישט זיין קיין נביא, ויאמר ה' אלי, אל תאמר נער אנכי, זאג נישט נער אנכי, meaning ס'גייט דיך נישט העלפן, און דאס זאל נישט זיין דיין attitude. אל תאמר נער אנכי. כי אל כל אשר אשלחך תלך, ואת כל אשר אצוך תדבר. ס'איז כאילו, זאג נישט, זאג נישט נער אנכי. refuse עס נישט. פארוואס? You'll do a good job. איז ער נאכאלץ א נביא by the way? די גאנצע שמועס. איז א נביא. א מראה נביא, א conversation ווי די אייבערשטער נעמט אים אויף אלס א נביא. די אייבערשטער זאגט אים בטרם אצרך בבטן ידעתיך. ער זאגט צוריק איך קען נישט, איך בין נישט געמאכט פאר דעם. sorry וועגן דעם זאגט אים די אייבערשטער לכתחילה בטרם אצרך בבטן ידעתיך זאל נישט קענען האבן די תירוץ. און ער זאגט איך קען נישט, נער אנכי. ניין, דאס איז א נביא בינו לבין עצמו. meaning א נביא צווישן אים און ניין, ער רעדט נישט צו כלל ישראל. די כלל ישראל דארף נישט וויסן any of this. און זיי גייען נישט וויסן ביז ירמי' גייט עס אראפשרייבן. ער גייט צו זיי נישט זאגן. דאס איז א conversation וואס ער האט מיט די אייבערשטער ווי אזוי ער איז געווארן א נביא. און די אייבערשטער זאגט אים איז אזוי. די אייבערשטער זאגט אל תאמר נער אנכי. נאר כי אל כל אשר אשלחך תלך, את כל אשר אצוך תדבר. און ממילא I got you. יא, בלעז. איך וועל דיר זאגן, איך וועל דיר שיקן, און און פארקערט, זאג מיך נישט אפ, ווייל ווי איך וועל דיך שיקן וועסטו גיין, און ווי, און וואס איך וועל דיר זאגן דאס וועסטו זאגן. זאגסט לא ידעתי דבר, נו, עס קען נישט צו דבר, איך וועל דיר זאגן וואס צו זאגן. אל תירא מפניהם, האב נישט מורא פון זיי. כי אתך אני להצילך נאם השם. ווייל איך בין מיט דיך, איך גיי דיך ראטעווען. איז דאס איז זייער א funny פסוק, ווייל תנא היכי קאי, ווער האט גערעדט פון זיי? איך האב נישט גערעדט פון זיי, וועלכע זיי? איך מיין, ס'איז זייער funny, די אייבערשטער, ס'ליגט דא לכאורה א מורא'דיגע אינטערעסאנטע נקודה דא, פשט איז די אייבערשטער, די אייבערשטער איך יודע, יודע בוחן כליות ולב, די אייבערשטער identify ט לכאורה אין ירמי' איז לא ידעתי דבר נער אנכי, אז אז האט ער געוואוסט ער האט fear. פארוואס? לאמיר פארשטיין, מען רעדט דא פון ער איז א נער אנכי און צו וועם גייט ער גיין רעדן? ער גייט גיין רעדן צו די מלך, ער גייט גיין רעדן צו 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 יהויקים דארט, יהויקים איז נישט קיין גרויסע צדיק, ער גייט גיין רעדן צו יהויקים, און ער גייט רעדן צו צדקיהו, און ער גייט רעדן צו ריזיגע מענטשן, און נישט צו זיי, צו די, מען וועט זען, צו די פאליטיק, צו די שרים, צו די כהנים, צו די מענטשן, א וועלט פון corruption, די swamp וואס מ'קען זיך נישט פארשטעלן, און ס'קומט דא איינער, לאמיר זאגן ער איז צוואנציג, לאמיר זאגן פינף און צוואנציג, קומט אן ירמי' און הייבט זיי אן איינטיילן דעות, און הייבט זיי אן זאגן ווי שלעכט זיי זענען, ווי corrupt זיי זענען, אז זיי מאכן, אז זיי, זייער גאנצע unions זענען corrupt, זייער גאנצע, די industry, די געלט, די עבודה זרה, אלע, ער גייט זיי אנשרייען, קיינער זוכט דאס נישט, און דאס, און אויב איז ער effective, איז. איז ער א threat, און אויב איז ער א threat, זיי זענען די מענטשן וואס זענען אין טשארדזש צו קענען האבן אזא threat, ער האט זייער שטארק וואס מורא צו האבן, איז דער אייבערשטער לכאורה הערט אין די ווערטער פון נער אנכי אז ער האט אביסל מורא, זאגט אים דער אייבערשטער הער מיך אויס, דו העסט גיין ווי איך שיק דיך, און דו העסט רעדן וואס איך זאג דיך, און ממילא האב נישט קיין טענות אז לא ידעתי דבר וואס, ווייל איך וועל דיר זאגן וואס צו זאגן, okay, איך וועל דיר זאגן וואס צו זאגן, און number two, האב נישט קיין מורא. האב נישט קיין מורא, כי איתך אני להצילך נאם השם, איך גיי דיך ראטעווען. by the way, again, fine, okay, וישלח השם את ידו ויגע על פי, א מורא'דיגע scene דאס, יא? די אייבערשטער נעמט את ידו ויגע על פי, און ער רירט אן אויף ירמיהו'ס מויל. איז די אייבערשטער כביכול, ער זעט א יד השם, און עס רירט אים אן זיין מויל, ויאמר השם אלי, הנה, נתתי דברי בפיך. that's it. מיק, it's too late. האסט עס יעצט. right? איך האב, מיט דעם אז די אייבערשטער לייגט ארויף זיין הענט אויף זיין מויל, האט ער אים אריינגעלייגט אין זיין מויל די דבר השם. האט אים אריינגעלייגט, און יעצט זיין מויל איז נתקדש געווארן, זיין מויל איז פול מיט נביאה, זיין מויל איז פול מיט דיבור, ער האט געזאגט לא ידעתי דבר, יעצט האט ער דבר השם אין זיינע ליפן וואס די אייבערשטער האט אנגערירט, און יעצט איז ער א נביא. ריי! ריי מיינט פארשטיי, right? ראה, הפקדתיך היום הזה, איך האב דיך יעצט אוועקגעשטעלט על הגוים ועל הממלכות, אז דו ביסט יעצט א נביא על הגוים ועל הממלכות, אויף פעלקער, אויף די קעניג, אויף קעניגרייכן, לנתוש, צו צוברעכן, ולנתוץ, און צו אויכעט צוברעכן, ולאבד, און צו פארלירן מאכן, ולהרוס, און צו צוברעכן, יא meaning איז וואס זאגט די אז די די גייסט זיין א נביא אויסצורייסן, יא לנתוש איז אויסצורייצן, לנתוש לנתוץ איז צו צוברעכן, לאבד איז צו פארלירן, און להרוס איז אזוי ווי חרוב מאכן, יא, so די די דאס איז דיין די גייסט באקומען די די גייסט די ביסט א destroyer. דאס ביסטו, דיין נביאה איז complete and utter destruction, על הגוים ועל הממלכות, אז דו גייסט זאגן נביאות וואס גייט uproot ן, צושמעטערן, צוברעכן, צורייסן, דאס גייט זיין דיין נביאות, אויך לבלת ולנטוע. יא, meaning ער זאגט פיר לשונות פון חורבן און צוויי לשונות פון בנין. אויך לבלת ולנטוע. איך האב א feeling אז, again, די לבלת ולנטוע אין ירמי' איז אביסל א afterthought, אבער ס'איז sort of זיין דזשאב איז בעיקר סיום ערבות, ערשט עוקר צו זיין די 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 corruption וואס exist, עוקר צו זיין די current system, די current וואס איז completely evil און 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 דורך און דורך און דורך רע, און זיין דזשאב איז לנתוש, לנתוץ, לאבד, להרוס, און נאכדעם איז שייך לבלת ולנטוע, און ער גייט אויך זאגן נביאות פון לבלת ולנטוע, אבער פארשטייט זיך אויף סאך א ווייניגער אופן. דאס איז די ערשטע נביאה, okay? פיין, יעצט לאמיר פארשטיין. איך מיין אז די ירמי' שטייט נאך דארט, אבער מ'דארף isolate ן די די זאכן. די ערשטע זאך איז, האט מען געזען א prologue פאר מ'האט אנגעהויבן די גאנצע זאך, וועגן די span פון ירמיהו'ס career. פיין, דאס איז געווען די ערשטע פאר פסוקים. נאכדעם איז דא די scene ווי די אייבערשטער, אזוי ווי משה רבינו ביי די סנה, ווי די אייבערשטער נעמט אים אויף אלס א נביא, און די אייבערשטער זאגט אים, אז זאלסט וויסן אז איך האב דיך בטרם אצרך בבטן ידעתיך. איך האב דיך גע choose ט, איך האב דיך אנערקענט, איך קען דיך שוין, איך בין planning, איך האב דיך design ט, אין אנדערע ווערטער, איך האב דיך design ט, איך האב דיך design ט אלס א נביא, דאס איז דיין function, און אויב דו טוסט עס נישט, meaning, נישט דא קיין נישט, דאס איז דיין function, right? דו האסט קיין לעבן, נישט דא קיין לעבן פון ירמי' אן דעם, דאס איז דיין function. און ירמי' זאגט, איך בין נער אנכי, לא ידעתי דבר. זאגט אים דער אייבערשטער צוריק, ויגע ה' אל ידו על פיו, דער אייבערשטער האט אים אנגערירט אויף זיין מויל, נתתי דברי בפיך, און איך וועל דיך גיין מיט דיך ווי דו גייסט, ס'איז אויך by the way מקביל צו משה רבינו, אהיה עם פיך, סיי אהיה עם פיך, אהיה עמך, יא, דער אייבערשטער זאגט איך גיי מיט דיך, איך גיי דיך ראטעווען, האסט נישט וואס מורא צו האבן. פיין. יעצט, יעצט פארשטייט זיך יעצט שוין נישט דא, איינמאל דער אייבערשטער האט אנגערירט, ויגע ידו על פי, יעצט ירמי' refuse שוין נישט, דאס איז א שאד די צייט, און נישט נאר א שאד די צייט, ווי ס'איז משמע שפעטער אין ירמי', אז ער איז געווען excited, meaning אנהייב איז ער געווען reluctant, למעשה דאס איז מסתם די גרעסטע סימן פון א נביא, און ירמי' אליין גייט עס זאגן שפעטער, איז ער וויל נישט זיין קיין נביא, איינער וואס וויל זיין א נביא גייט נישט זיין קיין נביא, אבער אבער ער איז reluctant, ער איז אויך א עניו, ער האלט אז inadequate, ס'איז זייער אין par מיט יחזקאל, מיט משה רבינו, איז אלע גרויסע נביאים האבן די דאס, אבער איינמאל די אייבערשטער האט געזאגט על פי איז finished, פארשטייט זיך accepted. יעצט, פיין, וואס איז יעצט? ויהי דבר השם אלי לאמר מה אתה רואה ירמיהו? וואס זעסטו? so, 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 again. ירמי' איז יונג, איך מיין די משמעות דערפון דא איז, די אייבערשטער וויל אים אפשר אביסל אויפבויען די confidence, meaning ער זאגט נער אנכי לא ידעתי דבר, right? איז די אייבערשטער זאגט okay, you know what, let's try this, לאמיר מאכן א test run, okay? מה אתה רואה ירמי', וואס זעסטו? און again א נביא זעט images, so ס'איז messages אבער ס'קומט אין די form פון images, so א נביא זעט א געוויסע מראה, ער זעט א געוויסע חזיון, וואס מאכט אים א נביא איז אז ער ווייסט ווי, ס'איז נישט קיין פתרון חלומות, פתרון חלומות איז א quasi science, דאס איז נישט קיין science, דאס איז א, דאס איז א, דאס איז א אנדערע מין science, אבער א נביא איז 100% certain אין וואס ער זאגט און און ווי אזוי מען דארף עס אפטייטשן, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין שאלה, ס'איז כה אמר השם, יא, ווען ער זאגט, ס'איז און און אויב און אויב ער pass ט נישט די טעסט איז ער נישט קיין נביא, אדער א נביא שקר, מ'גייט אים הרג'נען, ס'איז ס'איז נישט קיין דאס, so די אייבערשטער זאגט אים okay, לאמיר דיך ווייזן אז דו ביסט א נביא, right, מה אתה רואה, וואס זעסטו? זאגט ער, מקל שקד אני רואה, איך זע א שטעקן, אבער דאס איז א שטעקן וואס קומט פון א שקדים, so מקל איז משמע ער האט נישט געזען קיין קיין ער האט נישט געזען קיין, אזוי לערנט דער רד"ק על כל פנים, ער האט נישט געזען קיין flower, ער האט נישט געזען קיין ניסעלעך, ער האט נישט געזען די fruit, ער האט נישט געזען קיין flower, ער האט געזען א שטעקן, און די האלץ האט ער identified פון זען די האלץ אז דאס איז האלץ פון, און דאס דארף מען, דאס דארף מען גוט קענען זען. איז מקל שקד אני רואה, ויאמר השם אלי היטבת לראות. האסט גוט געזען. פארוואס ווייז איך דיך דאס? כי שוקד אני על דברי לעשותו. ס'איז דא דא אזוי איין pun בתוך pun. יא, פארוואס ווייזט ער אים אזוי? איז אזוי, א מקל איז א שטעקן. יא, א מקל איז נישט א walking stick. א מקל איז א שמייסן stick. so, ס'איז דא א מקל, און די מקל איז א מקל פון א שקד, שקדים. יעצט, שקדים האבן א quality אז זיי וואקסן די שנעלסטע און די פריסטע פון אלע fruit. יא, so, איך מיין אז שקדים וואקסן נאך אין די ווינטער. so, אלע זאכן וואקסן ערשט אין ספרינג, שקדים וואקסן שוין די end פון די ווינטער. so, זיי וואקסן זייער שנעל און זייער פרי. so, די symbolism פון זען שקדים, דאס איז אויך פרח מטה אהרן, די שקדים דארט. אז די symbolism פון שקדים איז, עס קען זיין וועגן דעם הייסט עס שקדים, ווייל ס'איז, שוקד מיינט אויך consistent בעצם. ס'מיינט נומער שוקד, ס'דא, די קאנצעפט פון שוקד איז, וואס איז די פסוק פון די נומער וואס איז שוקד? נומער שוקד על ההרים? על ההרים? ס'איז א פסוק געדענק איך. anyway. so, וואס די אייבערשטער זאגט אים איז, צוויי זאכן בעצם. האסט גוט געזען, און וואס איז די משמעות דערפון? די משמעות איז, כי שוקד אני על דברי לעשות, איך גיב דיך נישט קיין נביאות'ן, און ס'גייט נישט געשען, whatever איך גיי דיך ווייזן איז, time is of essence, ווייל איך פלאן, איך פלאן דאס אויסצופירן, whatever איך גיי דיך ווייזן, איך פלאן דאס צו טון, און דו דארפסט נישט מורא האבן אז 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 דו גייסט זאגן זאכן און ס'וועט נישט געשען און whatever ס'איז, ניין. דאס איז זאכן כי שוקד אני על דברי לעשותו, איך בין focused so to speak, יא, איך בין focused עס צו טון שנעל. און by the way, מען הייבט היינט אן, היינט איז שבעה עשר בתמוז תשפ"ו, און עס זענען מיר היינט אן, היינט נאכט, און רש"י זאגט אז שקדים נעמט 21 טעג צו פאר די flower צו וואקסן, און עס איז זייער זייער שנעל פאר פרוכט, און ס'איז ס'נעמט 21 טעג, און דאס איז די 21 טעג פון שבעה עשר בתמוז ביז תשעה באב. דאס איז די רמז די מקל שקד און די דאס. by the way, פון די point ביז די מקל שקד גייט למעשה וואקסן גייט נעמען 40 יאר. אבער אין any case, שוקד אני על דברי לעשותו. so דאס איז number one. so דאס איז די ערשטע vision וואס ער האט. אבער, ויהי דבר השם אלי שנית לאמר מה אתה רואה. די אייבערשטער פרעגט אים נאכאמאל, וואס זעסטו? ואומר, סיר נפיח אני רואה, ופניו מפני צפון. יעצט די פסוק איז אביסל שווער צו פארשטיין וואס מען רעדט דא. יעצט, ס'איז דא אפאר זאכן וואס כ'מיין יעדער קען agree ען. א סיר נפיח מיינט א טאפ וואס bubble ט. okay, so ער זעט א טאפ וואס קאכט, וואס bubble ט. און ער offer ט information וואס די אייבערשטער האט אים נישט געפרעגט. און דאס מסתם איז די די נקודה ווי I guess ער קען אליין, ווי די אייבערשטער קען אים אליין ווייזן progress so to speak, קען זיין איך ליין עס פון צו א פסיכאלאגישע פערספעקטיוו אבער איך זע עס זייער שטארק אזוי דא, אבער כפנים ער מאכט progress ווייל ער offer ט information די אייבערשטער פרעגט אים נישט. פריער די אייבערשטער פרעגט וואס זעסטו? זאגט איך זע א מקל שקד. by the way, מען דארף פארשטיין איין זאך, די אייבערשטער ווייזט אים נישט קיין picture, מען רעדט פון נביאה בפרט ווי די רמב"ם איז מסביר און די אנדערע ראשונים אז ער זעט נישט קיין מקל שקד. ס'איז אזוי ווי code. right? ער זעט code, ווען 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 דו ביסט א א א א מענטשן וואס וואס ליינען code, right? זיי זעען numbers, און טויזנט זאכן וואס נארמאלע מענטשן ווי אונז ווייסן נישט וואס דאס מיינט, ס'איז סתם זאכן וואס בלינקט אויף א שווארצע screen, און יענער, יא, דער וואס שרייבט די code, זעט זעט א button דא, זעט א feature דארט, right? ווייל דאס שרייבט ער. א נביא, ער זעט נישט קיין מקל שוקד, ער זעט עפעס, ער זעט עפעס, איך ווייס נישט וואס ס'איז, איך וועל לאזן וויסן, אבער איך ווייס וואס דאס איז, right? ס'איז, איך ווייס נישט וואס זיי זעען, אבער ער זעט נישט קיין שטעקן, ווייל אויב ער זעט א שטעקן, איך קען אויך זאגן איך זע א שטעקן, right? מען זאגט מיך נישט היטבת לראות אבער איך קען זען א שטעקן. דו ווייזט מיך א slide, וואס שטעלט וואס זעט דער צוויי fingers אדער דריי fingers? דארף איך נישט זאגן היטבת לראות. Obviously, ער זעט נישט קיין שטעקן, ווען מען רעדט פון נביאות, ער איז משיג עפעס א חוש, ער איז משיג עפעס דא וואס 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 מען דארף קענען פילן, מען דארף קענען טאפן. להבדיל, איך געב א דוגמא, א נארישע stupid דוגמא, לסבר את האוזן. Right, ווען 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 דו טרינקסט וויין, right, און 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 איינער גייט טרינקען וויין, און ער זאגט I taste blueberries, right, וואס מיינט דאס אפילו? איך ווייס נישט וואס ער מיינט, אבער ס'איז דא א hint פון blueberries. קען זיין ס'מיינט אז ס'איז דא cross pollination, איך האב נישט קיין מושג ווי אזוי ס'קומט, ס'האט מיט די מיט די soil, ס'האט מיט fruits וואס זיי וואקסן אויף געוויסע days, האבן זיי מער tannic days, ס'האט מסתם מיט די מיט די מיט די מיט יעדע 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 פרוכט האט, עס ווענדט זיך אין די צוקער און די דאס און אלע מיני זאכן וואס ס'האט, און וועגן דעם איז עס ס'האט עס געוויסע flavors אין blueberry, right? דאס איז די נקודה. יעצט, ס'מיינט נישט אז ס'טעיסט ווי blueberries, ווען ס'טעיסט blueberries איז אז געקויפט אין די wrong aisle אין די גראסערי. יא? יעצט, להבדיל אלף אלפי הבדלות, א נביא, ווען די אייבערשטער זאגט אים א מקל שוקד, די אייבערשטער האט נישט געוויזן א מקל שוקד, די אייבערשטער האט אים געגעבן עפעס אן השגה, און די וועג ווי אזוי ער האט עס ער האט עס converted איז אז איך זע א מקל שוקד, און די אייבערשטער זאגט exactly דאס דאס איז עס, right? דאס די היטבת לראות, ווייל ער האט געזען עפעס, פשט ער האט געזען עפעס, ער האט עס interpreted, אז דא, ס'איז דא דא אפאר steps אין interpretation וואס א נביא דארף מאכן, ערשט איז דא א געוויסע מראה, א געוויסע השגה, ער איז א השגה וואס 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 ער איז משיג, ער דארף עס אינטערפרעטן, און נאכדעם דארף ער אינטערפרעטן די image, right? So ער האט א געוויסע השגה און דאס אינטערפרעט ער אלס א מקל שוקד. און דאס היטבת לראות, right? ווייל ווייל ער האט גוט געזען, דאס איז טאקע א מקל שוקד. יעצט, נאכדעם וואס מיינט א מקל שוקד? א מקל שוקד מיינט, זאגט ב, עס sound כמעט ווי די אייבערשטער לערנט אים אויס וויאזוי צו זיין א נביא. כי שוקד אני על דברי לעשותו. אז ס'איז דא עפעס א א רמז, א מקל וואס מ'שלאגט, so דו דארפסט דא פארשטיין by the way דאס עפעס שטייט נישט אין די פסוק אבער דאס איז א hint וואס אונז קען מיר וואס אונז קען מיר ארויסנעמען דא פון צווישן די שורות אז די אייבערשטער האט געוויזן א מקל שוקד נישט קיין עץ שוקד נישט קיין שקדים אויב דו ווילסט מיך זאגן די ענין פון פון כי שוקד אני דברי לעשותו ווייז אים שקדים רימונים איך ווייס נישט וואס ניין ער ווייזט אים א מקל שוקד איז מען איז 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 אויב דו ביסט sensitive קענסטו שוין דא דיטעקטן וואסערע מין לנטוש ולנתוץ ולהאבד ולהרוס גייט דא קומען און עס איז שוקד אני על דברי לעשותו. דאס איז number one. Number two פרעגט אים מה אתה רואה? זאגט ער, ער ענטפערט נישט נאר מקל שוקד אני רואה, ער ענטפערט נישט נאר סיר נפיח אני רואה, ער זאגט סיר נפיח, א טאפ וואס באבלט, און ער add ט עפעס, ווייל ער ווייסט אז ס'איז significant. יא, דאס איז שוין פרא, meaning דאס איז שוין נאך א זאך. Right? וואס זאגט ער? פניו מפני צפונה. וואס מיינט פניו מפני צפונה? ס'איז א גרויסע באלאגאן אין די ראשונים ווייל די ווערטער מפני דא איז אביסל funny, און וואס די פניו זענען, א טאפ האט נישט פונקט א פנים, איז so אדער מיינט so לאמיר זעהן וואס די וואס די אייבערשטער גייט צום זאגן וואס ער מיינט. אויב ס'איז דא איין הענטל איז איז דארט ווי איך גיס ארויס די spout. די פראבלעם פון יענץ זאגן איז אז ס'גייט נישט שטימען מיט די מיט די מיט די פתרון. יעצט איז דא מפרשים וואס זאגן אזוי. די פרא אז כאילו אז די spout יא ווי מען קען עס ארויסגיסן face ט צפון. יעצט ויאמר ה' אלי מצפון תפתח הרעה על כל יושבי הארץ, פון צפון גייט קומען די רעה. So, שוקד אני על דברי לעשותו, ס'גייט זיין א מקל, און אויך, איך זאג דיר פון ווי ס'קומט. יעצט אויב ס'קומט פון צפון וואלט נישט געדארפט אויסגיסן די צפון, ס'וואלט אויך געדארפט אויסגיסן פון דרום. דער רד"ק ברענגט פון זיין טאטע אז די פניו מפני צפונה רעדט מען דא, ער רעדט פון די אויוון, פון די stove, ער רעדט אפילו, ער רעדט נישט פון די, ער רעדט כאילו די heat קומט פון צפון, איך ווייס נישט פונקטליך ווי אזוי ער ארבעט עס אויס, אבער די heat קומט פון צפון, דאס מיינט כאילו אז אז די צפון, פון צפון דארט גייט מען, דארט גייט קומען די heat, אבער עס קען זיין פניו מפני צפונה מיינט אז ס'איז קעגן איבער צפון, און כאילו ס'קומט אז פארקערט, ס'גיסט זיך פון צפון. יא, דאס איז לכאורה וואס שטימט די בעסטע אז ס'איז דא. ער זעט א טאפ וואס גיסט זיך דעמאלטס. ער זעט א טאפ וואס באבלט ארויס, right? So ס'באבלט ארויס און און די spout לאמיר זאגן איז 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 ס'באבלט כאילו. דרום. קיין דרום אבער מפני צפונה whatever. In any case, וואס איז אין צפון? יעצט בבל איז נישט אין צפון. בבל איז אין מזרח. בבל איז east פון ארץ ישראל, ס'איז נישט north. נאר נאר די road system. איז such, ס'דא מדבריות אינצווישן, so די road system איז such אז אויב ווען דו קומסט פון בבל קיין ארץ ישראל גייסטו גיין דורך דורך basically דורך אשור און וואס איז היינט סיריע, גייסטו אראפ קומען פון סיריע, אזוי איז אראפ געקומען, וועגן דעם למעשה די וועג ווי מען perceive ט עס, און זיי האבן דאס געוואוסט, right, ס'איז נישט קיין שאלה, נאר די וועג ווי זיי האבן, למעשה for all practical purpose איז עס צפון, ווייל די access point איז צפון, און ממילא איז עס צפון, so ס'קומט פון צפון. so, again, די אייבערשטער זאגט אים, ער זאגט אז איך זע ס' bubble ט זיך איבער פון צפון, ס'קאכט, ס'ברענט פון צפון, זאגט אים די אייבערשטער, מצפון תפתח הרעה על כל יושבי הארץ, כי הנני קורא לכם, וואס? meaning נישט פון, נישט פון מצרים, נישט פון דרום, מיין וואס קומט. זאלסט וויסן די רעה קומט פון צפון. אויב דו זאגסט אז קומט אפילו ס'איז פון, אז ס'איז נישט צפון, ס'איז פון מזרח איז אויך צפון, איז וואס קומט עס אויסשליסן? ניין ניין ניין, ס'קען זיכער קומען פון בבל. ניין, מ'ווייסט. ניין, איך פארשטיי, but וואס קומט עס זאגן עס קומט פון צפון? מען קען זאגן ס'קומט פון. ער זאגט אים, ער וויל, ער וויל, דו ווילסט וויסן פארוואס ס' bubble ט ארויס פון צפון זייט, זאג איך דיך, ווייל פון דארט גייט עס קומען. כי הנני קורא לכל משפחות ממלכות צפונה נאם השם. איך גיי רופן אלע משפחות פון אלע קעניגרייכן, יא, meaning ס'נישט דא נאר איין קעניג נבוכדנצר, ס'דא א גאנצע alliance, right, האט א גאנצע, אלע אלע משפחות ממלכות צפונה נאם השם, at this point by the way, איז נבוכדנצר איז נאך א nobody at this point. נבוכדנצר איז א nobody, כולי ואולי איז געבוירן דא, כ'ווייס אפילו נישט נבוכדנצר איז שוין געבוירן at this point אפילו, אבער אשור איז יעצט באלעבאס, eventually אבער גייט זיך טוישן דער באלעבאס און נבוכדנצר גייט איבערנעמען, אבער די אייבערשטער זאגט איך גיי צוזאמרופן אלע קעניגן ווייל נבוכדנצר איז געווען א מלכי מלכי המלכים, קען זיין אפילו א מלך מלכי המלכים אין דניאל, די שאלה וויאזוי מ'טייטשט יענע פסוק דארט, אבער על כל פנים נבוכדנצר איז געווען די קעניג, די king of kings לאמיר עס רופן, right, ער איז א king of kings, יעצט so וועגן דעם נבוכדנצר קומט נישט אליין, ער קומט מיט כל ממלכות משפחות ממלכות צפונה, ס'איז מיט אלע קעניגרייכן פון די north, נאם השם, ובאו ונתנו איש כסאו פתח שערי ירושלים, זיי יעדער איינער גייט קומען און זיי גייען אוועקזעצן זייערע thrones בשערי ירושלים, ועל כל חומותיה סביב ועל כל ערי יהודה, זיי גייען surround ן ירושלים, די אלע קעניגן גייען אראפקומען basically, זיי גייען camp ן דא מיט זייערע armies, און זיי פלעגן, אזוי פלעגט די קעניגן טון, זיי פלעגן קומען מיט א, און זיצן דארט, און ס'איז געווען א וועג פון establish ן אז אונז זעמיר דא, און אונז נעמען איבער די זאך, און דאס. און די וועג ווי אזוי די imagery, אזוי לערנט מלבים און ס'איז זייער beautiful, גייען מיר עס אזוי לערנען, אז איש כסאו מיינט כאילו אלס א מלך, מלך במשפט יעמיד ארץ, איז כאילו די אלע ממלכות משפחות צפונה גייען אראפ קומען, זיי גייען אוועק זעצן זייערע בענקלעך שערי ירושלים, און זיי גייען און זיי גייען כאילו דן זיין, ס'גייט זיין א א א trial וועגן די יושבי ירושלים וערי יהודה, ודיברתי משפטי אותם, און די אייבערשטער כאילו גייט present ן זייערע case פאר די judges, ווער איז די דזשאדזש? ווי די אייבערשטער present זיין case קעגן כלל ישראל? נבוכדנצר, נבוכדנצר איז די דזשאדזש, ודיברתי משפטי, די אייבערשטער זאגט איך גיי מאכן מיין case אותם פאר די judges, פאר נבוכדנצר מיט אלע אנדערע רשעים, זיי גייען זיין די judges וואס די אייבערשטער גייט דארט present ן זייער case, וואס איז על כל רעתם, אויף אלע שלעכטס פון די יושבי ירושלים און ערי יהודה, אשר עזבוני, וואס האבן מיך אפגעלאזט, ויקטרו אלהים אחרים, וישתחוו למעשה ידיהם. און די אייבערשטער זאגט, איך גיי נעמען כלל ישראל, איך גיי זיי נעמען, ווייל, וואס, דאס איז די image, ווייל, ווייל די דזשאדזש איז דאך דער וואס פירט אויס די פסק, די דזשאדזש איז דער וואס זאגט די פסק, און די fact אז, again, פארשטייט זיך דאס איז א image, די אייבערשטער גייט נישט דאס, אבער די imagery איז, אז מיט דעם וואס די אייבערשטער נעמט נבוכדנצר און אלע זיינע, און אלע זיינע רשעים דארט, און זיי מאכן חרוב ארץ ישראל, ירושלים, די בית המקדש, די מלוכה, און זיי נעמען די עולם אין גלות און אלעס וואס זיי טוען, די fact אז זיי פירן אויס די דין פון אייבערשטער, איז דאס כאילו זיי זענען די, זיי זענען די judges וואס האבן, וואס האבן, וואס האבן פארפסקנט כלל ישראל אלס guilty פון די אין די אייבערשטער'ס court case. right? אויב עס איז השם versus כלל ישראל, און די district court דא איז די נבוכדנצר, און נבוכדנצר האט געפסקנט guilty. right? און און דאס איז די משמעות, דאס איז די imagery דא, דאס איז א beautiful beautiful imagery, זייער א painful imagery אבער זייער א beautiful imagery ווי אזוי די מלבים לערנט דא, אז אז די אייבערשטער רופט, right, וועגן דעם זאגט די אייבערשטער רופט אלע מלך משפחות צפונה, איז ווען ונתנו איש כסאו, איז די פשוט פשט ונתנו איש כסאו, ס'איז דא pictures פון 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 סנחריב, ווי ער זיצט אין אין די שטעט פון אידן, פשוט ווי ער זיצט, מען זעט דארט, ס'איז זייער אינטערעסאנט, מען זעט ווי ער זיצט און מען ברענגט אים אלע slaves און דאס, so ס'איז דא כאילו, מען זעט אויך ביי אחאב און מלכים, אז זענען אלע קעניגן זענען דארט געזעצן אינדערויסן פון די פון די פון די שער העיר, און זיי האבן גע party ט דארט, זיי האבן געשיקערט, די מעשה איז אין אין די מלך ארם. אבער כמובן אזוי זעט אויס איז געווען די image, אלע קעניגן זענען געקומען, זיי האבן זיך אוועקגעזעצט מיט זייערע מוסדות און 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 און. זיי האבן געמאכט אזא throne room, דא, און פארשטייט זיך די גאנצע army איז געווען אינדערויסן, די army געפייט און געשטארבן, די מלך איז געזעצן אינעווענדיג און באקומען reports, און געשיקט און קעיר גענומען, דאס איז די משמעות פון ונתנו איש כסא פתח שערי ירושלים. אבער די מלבי"ם זאגט אז ודיברתי משפטי אותם מיינט אז די אייבערשטער זאגט אז ס'איז ס'איז א ס'איז א judicial כסא, און און ודיברתי משפטי אותם יא כנ"ל. עס איז terrible וואס גייט קומען, און איך זאג דיך זאגט די אייבערשטער, ועתה תזר מתניך, גארטל דיך אונטער, וקמת וועסט אויפשטיין ודיברת אליהם, ווער איז אליהם? זייער אינטערעסאנט ער האט נאכנישט גע mention ט ווער די אליהם זענען, אליהם מיינט, די, ס'איז זייער זייער אינטערעסאנט, ער האט נאכנישט געזאגט ווער אליהם זענען. ווי האט ער געזאגט? אל תירא מפניהם, די זעלבע מפניהם וואס זיי זאלן נישט מורא האבן זענען. יא, זיי האבן נאכנישט געזאגט ווער די אליהם זענען. און איך ווייס אפילו נישט צו ירמי' כאפט עס, די אייבערשטער גייט עס אים זאגן נאך א second, פונקטליך מיט וועם ער רעדט. אבער ער זאגט, וקמת ודיברת אליהם את כל אשר אנכי מצוך, אלץ וואס איך גיי דיר זאגן, אל תחת מפניהם, האב נישט מורא פון זיי, פן אכורתך לפניהם, ווייל אויב יא גיי איך דיך צעברעכן. meaning, אויב דו גייסט און דו, ווייל אתך אני להצילך נאם השם, דו ווייסט אז דו ביסט מיין שליח און דו גייסט און ווען איך זאג דיך צו גיין וועסטו גיין און ווען איך זאג דיך צו רעדן וועסטו רעדן, איז דעמאלטס גיי איך דיך protect ן, אבער אויב ווען איך זאג דיך צו גיין וועסטו נישט גיין, דעמאלטס גייסטו טאקע פאלן, פן אכורתך לפניהם, פן אכורתך לפניהם מיינט אז איך גיי דיך צוברעכן פאר זיי. ואני, הנני, הנה נתתיך היום, זאלסט וויסן אז איך provide דיך, again ווען דו דארפסט זאגן פאר איינעם די שמועס, קען ער שוין יעצט באקומען עפעס אן idea פון די danger וואס ווארט אים אפ, right? ווייל אויב די אייבערשטער דארף אים זאגן איינמאל און נאכאמאל, דאס ירמי' ווייסט עס, אבער אונז קען מיר עס וויסן פשוט פון די וועג ווי די אייבערשטער זאגט עס אים נאכאמאל און נאכאמאל, הנה נתתיך היום לעיר מבצר, דו ביסט א באפעסטיגטע שטאט, א fortified שטאט, ולעמוד ברזל, און א און א און א און א אייזערנע pole, ולחומת נחושת, און א מויער פון נחושת, על כל הארץ, למלכי יהודה, לשריה, לכהניה, ולעם הארץ. יא, אז איך איך מאך דיך א דו ביסט פשט איז אזוי, קיינער גייט דיך נישט קענען touch ן, קיינער קען דיך נישט touch ן, כלפי די על כל הארץ, מלכי יהודה, שריה כהניה און עם הארץ, דאס איז די leadership, די קעניגן, יא, די קעניג, די קעניגן, די ministers, די politicians, און די כהנים, דאס איז אלע leadership און א גאנצע עם הארץ, און איך, דו העסט זיין, דו העסט זיין באפעסטיגט, די ווארט אין ענגליש פאר איז impregnable, יא, ס'מיינט אז מ'קען נישט, א חומה וואס מ'קען נישט אדורך, א מויער וואס איז וואס איז fully solid, און ממילא דו האסט וואס מורא צו האבן, דו ביסט א עיר מבצר, אזוי ווי קיינער קען נישט איבערנעמען א עיר מבצר, און אויב איז דא א עיר מבצר וואס אפשר קען מען טרעפן א חולשה, דאס דו ביסט א עיר מבצר plus א עמוד נחושת, און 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 דיך דיך קען מען נישט touch ן. און ממילא האסט נישט וואס מורא צו האבן. און איך זאג דיך שוין יעצט ונלחמו עליך, מען גייט דיך fight ן, אבער ולא יכלו לך, כי אתך אני נאם השם להצילך. דאס איז ירמיהו'ס ערשטע נבואה. so די ערשטע נבואה איז בעצם צוטיילט אין דריי חלקים. ערשט ווי די אייבערשטער נעמט אים אויף, און יא און ניין, און די אייבערשטער נעמט אים אויף, די אייבערשטער זאגט אים אז דאס איז זיין destiny, און די אייבערשטער ויגע ידו על פי. נאכדעם איז דא די מקהלת שקד, און דארט האט ירמי' די ערשטע מאל געזען א נבואה, און דארט האט ער אויך אויסגעפונען אז whatever די אייבערשטער זאגט אים איז די אייבערשטער מיינט ביזנעס, און א playing around, די אייבערשטער מיינט ביזנעס, ס'גייט געשען, שוקד אני על דברי לעשותו, און די צווייטע האט אים שוין געזאגט פון וואס מען רעדט, און דאס רעדט מען דא פון אז ס'גייט קומען פון צפון, און דארט גייט קומען אלע קעניגן, ונתנו איש כסא פתח שערי ירושלים, און ס'גייט זיין צרות ארורות, און די אייבערשטער זאגט אים okay, און וועגן דעם, פון יעצט ביז דעמאלטס, קען זיין מ'וויל געבן כלל ישראל אן opportunity תשובה צו טון, זאלן באקומען warning signs, זאלן קענען רעקענען, יא דאס איז זיין דזשאב. די פראבלעם איז אבער די איינציגסטע וועג מעורר צו זיין מענטשן פאר תשובה איז צו זיי זאגן אז זיי זענען corrupt, צו זיי זאגן אז זיי זענען שלעכט, צו זיי זאגן אז if they don't change דעמאלטס גייט זיין לנטוש ולנטוץ דאס, אלעס וואס ירמי' האט אליינס געזען אז ס'גייט דא קומען ממלכות צפון וואס by the way זענען נאכנישט געבוירן. right? איז די איינציגסטע וועג דאס איז צו גיין צו די מענטשן אין leadership, צו און זיי צו זאגן צו relinquish ן קאנטראל, לאז אפ קאנטראל, הער אויף צו פייניגן די מענטשהייט, הער אויף צו step ן אויף די ארימע לייט, הער אויף צו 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 דאס, קיינער האט דאס נישט ליב צו הערן. און ממה נפשך, אויב ירמי' איז א nobody, איז דעמאלטס איז ער ineffective. אבער אויב איז ער א somebody, גייט מען אים מסדר זיין. ווייל again, מען גייט דאך דא רעדן צו מענטשן וואס זענען רוצחים. Right? איינע פון די סיבות וואס מען רעדט צו זיי איז ווייל זיי זענען רוצחים. און וועגן דעם זאגט אים דער אייבערשטער, don't worry, דו ביסט, ווילאנג דו גייסט מיט מיך, איתך אני ה' להצילך, ווילאנג דו גייסט מיט מיך, ביסטו א עמוד ברזל, און חומת נחושת, און דאס. און דאס איז ירמי' פרק כ', לאמיר זען די ערשטע נבואה, עס איז צוויי פסוקים. ויהי דבר השם אלי לאמור. דאס איז די ערשטע נבואה וואס ירמי' דארף זאגן פאר כלל ישראל. ביז יעצט האט ירמי', איז ירמי'ס נבואות'ן זענען געווען פאר זיך אליינס, ער זאל פארשטיין זיין career. דעמאלטס איז דאס איז פרק א'. פרק א' פון ירמי' איז, ס'איז אים מסביר וואס זיין career איז. זיין career, what are you up against? וואס איז די future? וואס די prognosis איז? וואס, what are we looking at over here? דאס איז דיין career. דאס איז what you looking at. דו גייסט זיין איינער וואס, יא, דאס איז דיין דזשאב. און דו גייסט דארפן וויסן אז איך גיי מיט מיט דיך. פיין, דאס איז וואס ירמי' דארף וויסן. דאס האט גארנישט מיט כלל ישראל. קיין ווארט דערפון גייט כלל ישראל נישט וויסן. ביז נאך דאס איז אראפגעשריבן. ווי קומט עס אריין אין די סייט? מען דארף פארשטיין, ניין, יעדער נביא שרייבט עס. מען נעמט אים אויף ווי אזוי, פיין. יעצט איז אזוי, ויהי דבר השם אלי לאמור, הלוך וקראת באזני ירושלים, לאמור, גיי רוף אויס באזני ירושלים, כה אמר השם, יוסף דאס איז די ערשטע נבואה וואס ער דארף זאגן פאר כלל ישראל, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעוריך, איך געדענק, איך געדענק דיינע חסד נעוריך, איך געדענק די good old days, אהבת כלולותיך, די אהבה וואס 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 פון דיין חתונה, right? דאס מיינט כלולותיך. So איך געדענק די חסד נעוריך, די good days, אהבת כלולותיך, לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה, ווען דו ביסט מיך נאכגעגאנגען אין די מדבר בארץ לא זרועה, און דאס again, דאס איז א סימן פון א מורא'דיגע אהבה, ווייל ווייל נארמאלע מענטשן, נארמאלע מענטשן טוהן נישט אזא זאך, right? א נארמאלע מענטש, דו פרעגסט מיך צו איך וויל גיין אויף א road trip, פיין, ווי גיימער גיין? ווי גיימער גיין? ווי גיימער עסן? ווי גיימער שלאפן? וואס איז די פלאן? אבער אויב איינער איז completely איבערגענומען און overwhelmed ביי אהבה, טראכט מען נישט, מ'ווייסט נישט מ'גייט וואוינען, מ'ווייסט נישט מ'גייט טון, מ'גייט און מ'גייט. יא, דאס איז א סימן פון א reckless אהבה. כלל ישראל'ס relation מיט די אייבערשטער איז איז געווען אין אנהייב completely א reckless דאס. נישט געפרעגט מ'גייט עסן, מ'גייט, גארנישט, מ'גייט! לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה. זענען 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 נאכגעגאנגען די אייבערשטער נאך פאר זיי האבן געוואוסט ס'גייט זיין א מן, נאך פאר זיי האבן געוואוסט ס'גייט זיין א באר. יעצט אונז טראכט מיר אייביג זיי האבן געזען אזעלכע גרויסע ניסים פארוואס זיי זענען נישט נאכגעגאנגען, ס'איז איינס פון מוציא מידי וודאי, יא ס'איז פשט אזוי, אין מצרים האבן זיי געהאט די קשיים מיט די לוליים, ס'איז טאקע געווען שווער, אבער גיין אונז ביי אונז איז יעצט געווען הונדערט degrees, גיי ארויס אין הונדערט degrees, נישט הונדערט, גיי ארויס אין הונדערט צוואנציג degrees, גיי אין די סיני desert, גיי גיי דארט אן קיין וואסער, און נעמען קליינע babies, און נעמען דאס, און נישט פרעגן, לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה, זיי זענען שיכור מיט אהבת השם, און finish, לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה. קודש ישראל לה', כלל ישראל איז קודש פארן אייבערשטן, ראשית תבואתו אזוי ווי תרומה, תרומה איז קודש, וואס איז די משמעות פון קודש? אז נאר א כהן מעג עס עסן, אויב א ישראל עסט, אויב א זר עסט עס, אויב א זר עסט עס, איז ער חייב מיתה, פארוואס? ווייל דאס איז קודש, דאס איז משמעות פון קודש. יעצט איז קודש ישראל לה' ראשית תבואתו, כל אוכליו יאשמו, איינער וואס עסט עס, איז את יאשמו מיינט גייט גע punish ט ווערן, רעה תבוא עליהם מנאם השם. אין אנדערע ווערטער, דא גייט קומען א ספר וואס וועט זיין ביטער ווי די גאל. און ס'גייט קומען געפערליך, meaning ירמיהו'ס career איז צרות יגון ואנחה. ער גייט זאגן די גרעסטע שווערסטע זאכן וואס כלל ישראל דארפן אמאל הערן. אבער וואס זיי דארפן וויסן פאר אלעס איז, ווי קומט דאס פון? דאס קומט נישט פון א פון א position, די אייבערשטער זאגט, איך האב ענק פיינט, איך וויל פטור ווערן פון ענק, און איך האב געענדיגט מיט ענק, און איך האב ענק נישט ליב. ניין. די underlying נקודה פון די גאנצע career פון ירמי', וואס דאס איז צו זאגן פאר כלל ישראל אז גייט קומען א חורבן, איז מיט די מחשבה אז זכרתי חסד נעוריך, איך געדענק נאך די חסד נעוריך, איך געדענק עס, איך האב נישט פארגעסן, איך האב נישט פארגעסן אז עס איז געווען אזעלכע beautiful צייטן, איך האב נישט פארגעסן אז אז ווי ווייט דו האסט מיך גע trust, ווי ווייט דו ביסט מיך נאכגעגאנגען, און וועגן דעם ביסטו ראשית תבואתו, און דו ביסט קודש, דו ביסט, און זאלסט וויסן אז אלע רשעים, נבוכדנצר און אלע זיינע חברים, וואס גייען מאכן רעה תבוא עליהם, כל אוכליו יאשמו, anyone וואס גייט עסן, anyone וואס גייט טשעפענען, anyone וואס איז א זר כזה, אזוי גייט שטארבן, גייט צאלן א פרייז. יעצט again, ער דארף טון וואס מען דארף טון. אבער זאלסט וויסן אז אפילו דו גייסט הערן שווערע זאכן, ס'קומט פון א position פון זכרתי חסד נעוריך, די אייבערשטער האט ליב כלל ישראל. מיט דעם הלוך וקראת, די ערשטע נבואה וואס ירמי' גייט זאגן איז, הלוך וקראת באזני ירושלים, שריי אויס באזני ירושלים, זכרתי לך חסד נעוריך, אהבת כלולותיך, לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה, די אייבערשטער געדענקט עס. און זאלסט וויסן אז נישט קיין חילוק וואס וואס ס'גייט קומען. דער וואס גייט עס טון גייט באצאלן א פרייז, קען זיין ס'דארף קומען anyway. אבער די אייבערשטער געדענקט. און און דאס איז די ערשטע, דאס איז די הפטורה די ערשטע וואך אין די די ערשטע וואך פון די דריי וואכן. און האפענטליך מ'וועט אנהאלטן די שיעור בסייעתא דשמיא. יא.